Bismillah, wassalatu wassalamu ɛlayka ya Rasulallah. Ass-agi ad d-rreɣ i Ḥmuc Fahima i yi-d-yennan, efk-iyi-d ddwa i ssṭer. Iḍarren, azuhu iḍarren, irkelli. Acu nesɛa dagi? Nesɛa amagraman, atah umagraman amek yexdem, atih. Ɛla kulli ḥal, rriḥa-is tqebbar, atih. Kksemt-tt-id akka, ma tufamt-tt d azedgan, ur tt-tessiridemt ara, ma tufamt yesɛa iɣuras, ssirdemt-tt. Tlaq-aneɣ tbellart, ama n plastik, ama n jjaǧ, ur xeddmemt ara ḥaca tin n wuzzal, tlaq-aneɣ zzit uzemmur, ilaq zzit uzemmur. Ulac akk ad d-tiniḍ ad neg zzit n ṣagu, xaṭi, ilaq zzit uzemmur. Acu ara nexdem tura? Ad nerr amagraman-i ar tbellart-agi. Lḥaǧa-agi, yeɛni ddwa-agi yetɛedda mliḥ mliḥ, ha? Yesɛa ddwa, yeɛni yelha. Ur ttandamemt ara. Neɣ tura ad t-ṭṭfeɣ, ad t-beẓẓeɣ akka ar zdaxel-agi. Hatah, ad d-rnuɣ akk wikada. Nniɣ-d ma ifat zeddig, ur sɛiɣ d acu, ma yella twalamt-tt yesɛa iɣuras, ssirdemt-tt. Ad s-nesmir zzit uzemmur. Zzit uzemmur ur ttcuḥḥumt ara, smiremt, xaṭer zzit akka ad kent-tenfeɛ. Bismillah. Ata ččureɣ-d tabellart-nni, ata smareɣ-as zzit-nni. Ad s-tesmiremt akka ama iɣum, ilaq ad iɣum akka ta. Twalamt-tt-id amek? Ad s-nerr aɣummu. Mi s-rriɣ aɣummu, amek ad s-xedmeɣ? Ad t-rreɣ ad yi-biɛen i 15 n yum. Ad t-ffreɣ deg umkan yesḍelmen, ǧǧemt-tt 15 n yum. Ilaq ad teqqim 15, 10 yam ar 15 n yum. Hata, ddmemt-tt-id, mi d-iḥḍer ad teṭṭsemt tameddit, ḍlumt akka, hata, ḍlumt, xedmemt akka, xedmemt akka, anga tettseṭṭiremt irkul, d lḥaǧa yelhan, wagi yesɛa yiwen n ddwa, ɛla kulli ḥal ula d win ad d-muddeɣ yelha, ur tettaḥqaremt ara. Wina ur yetɛedda. Wagi daɣina yelha, atan rriɣ-am-d, a Ḥmuc Fahima, ɣef acu i d-tenniḍ, ɣef acu i d-testeqsaḍ, wagi yelha, yelha aṭas mačči ciṭṭaḥ. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa u ddwa sɣur-s, yezmer, netta yezmer, nekkni ur nezmir ara. D lamer-is i iḍerrun, a Sidi Ṛebbi ameɛzuz, ad d-ifk Ṛebbi ccfa u ddwa, ǧǧiɣ-d lehna d talwit, a ticki ma buḥnin, ncallah.